Da ni newydd orffen penwythnos Cwmni Ifanc Tech, so cyfle i griw o bobl ifanc ddod yma i nyth ac i ddysgu gan professionals o dros y wlad trwy sesiynau meistr, a wedyn nathon ni redeg tech yma gyda pawb y criw ifanc yn arwain ar hynny. Dyn ni'n perfformio detholiad allan o'r ddrama Imri, a dyn ni'n helpu yr criw i wybod sut i oleuo, cymryd cyfarwyddiadau ac sut i helpu yn ystod y broses o ymarfer ar gyfer y theatr. Well done everybody! Dwi'n rili hoffi'r ochrau goleuo fideo. Heddiw yma dwi wedi bod yn programio a gweithio fo'r tîm cyfa, so'r DSMs, stage managers, ochrau sain, fod yn briliant. Joio fo. O, dal yn chwerthu. Mae'r myfyrwyr wedi bod yn dysgu sut i defnyddio'r bwrdd goleuo ac yn creu cues goleuo ar gyfer ymarfer tech, a wedyn rhedeg y cues yn ystod y sioe, so maen nhw wedi dysgu eitha lot. Stand by. I'm here today because I wanted to experience stage management and the backstage life. It's been amazing. I enjoy meeting new people, learning from professionals in the industry, so it's been really, really good. Angharad Davies dwi, a dwi yma penwythnos hyn gyda Cwmni Ifanc Wen, gyda dosbarthiadau meistr, a dwi yn rhannu fy arbenigedd o fewn y byd reoli llwyfan. Pawb yn iawn? Everyone having a nice time? Yeah, I've really enjoyed it. I'm hopefully going to a career in doing sound, so having more of an experience of like seeing how fast paced it is. So it's been a really great opportunity. Did the kids bring that cue in earlier? Dwi yma heddi yn dysgu pobl produso offer sain a bach o sound design. So gathon ni good session yn cyfansoddi cynnig yn y laptop fi, a wedyn hefyd ni iwso software i creu spot effects a stwff fel that. Well done, it was great. Just like that. Mae'n hyfryd i bobl ifanc cael y profiad yma llaw cyntaf i allu cymryd rhan yn yr ymarferion theatr yn enwedig trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd.